Bonn apremidi e byenveni pour swiv nou bilten milye lazournen pour ozordi, Merkredi le 22 Oktob. Annou vwar ki annan dan bilten apremidi. I dan ankor 2 semenn ki Lakour Siprenm i ekspekte donn en desizyon lo si Mukesh Valabhji pou ganny large lo kosyon. Lekip Robotics Sesel pour sa lannen in resevwar zot tiket avyon pour konmans zot parkour dan konpetisyon enternasyonal First Global Challenge ki pe fer Panama. Ekriven Ameriken Samantha Childs i partaz son leksperyans lo bullying avek etidyan lekol primer La Rosière e lekol segonder Belonie. Pour pas lo bann detay aprezan, i ankor dan 14 zour ki Lakour Siprenm pou rann desizyon lo si Mukesh Valabhji pou kapab ganny large lo kosyon. Sa i konsern sa ka zarm e prevansyon terorizm kont li, son fanm e lezot. Sef Ziz Lakour Siprenm Ronnie Govinden, ki pe ekout sa ka zarm e prevansyon terorizm kont Mukesh Valabhji, Laura Valabhji, Leslie Benoiton e lezot, in dir ki pou bezwen anvoy son desizyon lo si Mukesh Valabhji pou ganny large lo kosyon pour pli tar. Mukesh Valabhji ki premye akize dan sa ka e son avoka ti'n fer demann pour ki ganny large lo kosyon e desizyon ti'n sipoze donn ozordi. Pour fer rapel, sa ka i konsern en kargezon plis ki 90 zarm e de milye e de milye bal ki ti ganny trouve e sezi kot lakour sa koup Valabhji Mont Blanc apartir Novanm 2021. Depi larestasyon sa koup, Leslie Benoiton, Léopold Payet e Frank Marie, sa ka in kontinyen e ziska prezan, le trwa premye akize i ankor lo rimann, tandis ki Frank Marie li, in ganny large lo kosyon. Sa ka li menm in ganny anvoye pour kontinyen ekoute pour lannen prosenn. Me antretan, parey tou dimoun ki lo rimann, sa bann akize i bezwen pas devan lakour omwen tou le 15 zour e osi fer bann laplikasyon ki zot vwar i neseser, tel ki sa laplikasyon pour ganny large lo kosyon. In osi annan Percy Samson, Myriam Dunienville e Jean-François Adrien parmi lezot, ki zot, zot pou rimann pour ankor 14 zour e zot ka pou konmans ekoute an Avril 2026. I annan plizyer ka kont sa bann dimoun, kot i annan pour fer avek lenportasyon drog e trafik imen. Zwe Commonwealth 2026 pou fer dan lavil Glasgow, Lekos, ant le 23 Zilyet ziska le 22 Out, kot la apepre 3000 atlet sorti dan 74 pei ek teritwar ki form parti sa lorganizasyon pou bataye dan 215 levennman atraver 10 disiplin sportif. Parey tradisyon, relay pour lans sa levennman ti konmanse Buckingham Palace le 10 Mars sa lannen par Son Mazeste Lerwa Charles, e sa relay pou kontinyen atraver tou le 74 pei manm Commonwealth. Zwe Commonwealth Glasgow i premye ki ganny fer depi lanmor Larenn Elizabeth II avek Lerwa Charles ki'n pran tronn konman sef Commonwealth. Donk, apartir sa lannen, sa relay pe al King's Baton Relay e isi Sesel, leksitasyon King's Baton Relay in alimen bomaten kot Olympic House, Roche Caiman, ki mark son parkour ofisyel atraver Mahé. Sa baton ki en senbol linite ek sa lespri Commonwealth pou vizit bann lekol atraver Mahé, Praslin ek La Digue, kot la i pou enspir bann etidyan, atlet ek kominote anmezir ki i anmenn sa mesaz lanmitye ek sportsmanship sorti dan en lanmen pour al dan en lot. Nou aprezan zwenn nou zournalis Hashim Chang-Pentive ki depi bomaten pe swiv parkour sa King's Baton Relay atraver Mahé. Kot Olympic House, Roche Caiman, kot ti ganny lanse ozordi King's Baton, pou al fer en pti letour otour tou bann lekol lo Mahé e osi lo Praslin, sa pou arive demen, e lo La Digue osi pou ariv demen. E la kot in konmanse byen bomaten, King's Baton, sa ti ganny design par bann etidyan lekol Niagara Segonder ki'n fer. E dapre sa lannen mannyer pou ete, dapre klasman mannyer pou ete, zwe King's Baton, tou pei in ganny pour zot. E la, zot bezwen design li dan zot prop fason. E sa, e pour Sesel, li pou koumsa. E sipoze lekip Sesel pou sipoze al Glasgow, Scotland avek pour nou al parade, nou osi, e parey nou war, i zoli, zoli, zoli design, anmenn en pti pe pli pre, kameraman, kameraman zot, epi war, design lanmer. E in pou itiliz lanmer, pour met en pe plis lanfaz. zeneral. E la pandan 74 pei, teritwar Commonwealth, e mazinen, bann zoli, tou sa, tou pei, tou le 74 pei pe vin avek zot prop kalite, zot prop design bato. E nou'n fer letour nor la depi bomaten, nou'n desann dan lavil, kot lapos, ti annan bann entertainment, ou kapab dir, lanmizik kreol, lanmizik tradisyonnel. E fini, nou'n mont tou dan, la nou pe mont tou dan sid, nou'n al kot lekol Anse Aux Pins, e apre nou pou desann tou an desandan, pou al fer letour menm. E nou sipoze al Port Glaud, kot lekol, e tournen, mont par La Misère, pou desann dan lavil, kot pou fini Roche Caiman ankor. E bann ki dan lakour, kekfwa, ouswa nenport ki lo semen, sorti, met en pti lankourazman, ek en pti lagranm, konpran, Sesel, koumsa nou ete. E la mon pou tourn zot dan studio, anler, avek Julio, dan nou, nou a kontinyen avek nou prezantasyon lotel. Ebyen, mersi Hashim. I paret bokou leksitasyon parmi bann zenn. Lekip Robotics Sesel pe kit pei sa Sanmdi, le 25 Oktob, pou al pran par dan konpetisyon enternasyonal First Global Robotics Challenge, ki sa lannen pe fer Panama. Sa lekip i konpri 15 etidyan, me zis senk ladan pou fer sa vwayaz, e sa se Gabriel Suzette, Bianca Monty, Chandro Clarisse, Harshita Raja e Elizabeth Rousseau, ki pou pe konbat kont 190 lezot pei. Sekreter prensipal pour devlopman sekter ledikasyon, John Lesperance, in prezant zot avek zot tiket avyon pandan en pti seremoni koudanvwa. Gabriel Suzette i kaptenn lekip Robotics Sesel pour sa lannen, e sa se son trwazyenm fwa ki partisip dan en tel konpetisyon. I dir ki menm si i santi li en pe strese, i kontan pour li ganny sa sans pour reprezant Sesel lo en lasenn enternasyonal. En keksoz koumsa i enportan pour bann marmay, sirtou ki annan lentere dan STEM, konman zot pa really konnen mannyer zot kapab get zot lekor out there. So, mon war li i en fason pour vin montre ou lentere, pour kapab vin ganny sa sans pour osi reprezant ou pei lo en international stage. I stressful, wi, akoz nou pe al lwen, 3 zour de travelling dan avyon, tou la. Nou en pe stressed osi, robot pou kapab arive san okenn domaz, tou la. Konman letan ou asize ou mazinen dan sa loportinite ki ou pe al gannyen pour reprezant ou pei, tou la, ou pe mazinen sa bann dimoun ou pe al war, akoz lenerzi laba i vreman gro. Tou dimoun pe riye, tou dimoun pe koze kanmarad. So, i sort of calm mwan en pe, konman i still en pe stressful. En ekriven Ameriken, Samantha Childs, ti partaz son zistwar ek etidyan primer lekol La Rosière e lekol segonder Belonie pandan en aktivite Reading Buddies anba tenm United in Action, Stand Up, Speak Out. Sa aktivite ti fer an kolaborasyon avek group Africa Educates Her, avek bi pour ankouraz zanfan lir, aprann partaz zot panse e debout kont bullying. Sa ekriven ti osi fer en donasyon son liv, ki son tit i Henry and the Magnificent Snort. Lions Club ti osi fer en donasyon liv avek sa de lekol. Madanm Childs i dir ki sa liv i abord plizyer size, tel ki lenportans tret dimoun avek konpasyon. The book is based on two true stories. It's the story of my dog Henry, and then also when I was a child, I got bullied. And so I wanted to write a book that shared my story and shared my dog and made people realize that they were lovable, even if there were things about themselves that they were worried about, which I think everyone has that. I think everyone has something or some hard time they went through, and they think that maybe they're not enough. And this book is for children and also adults to know that they are enough and lovable and magnificent exactly as they are. I think another lesson is not only treating others with kindness or speaking up when you see others who aren't being treated kindly, but also the way that we treat ourselves and the way that we talk to ourselves, and 'cause we can be bullies to ourselves as well. So it's just loving ourselves, loving others, and realizing that all the little weirdnesses about us, like in the book, Henry gets bullied 'cause he snorts, but that turns out to be just one of his many magnificent things. So it's looking at all the parts of yourself and knowing that they're all magnificent. Mersi pour ki'n swiv, me kontinyen swiv larestan progranm SBC e pas en bon lapremidi.